Belum. Ini tekadu, ini namik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وأصحابهم الكرام أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل على سيدنا محمد في كل وقت وحين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Tiang hormati para guru-guru tiang, tokoh agama, tokoh masyarakat, segenap pengurus masjid, inaq maq tiang, kaum muslimin muslimat, rahimani wa rahimakumullah, wa hafizakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada malam hari ini, kita masih diberikan nikmat oleh Allah Ta'ala, bareng-bareng hadir majelis taklim. Nah, nikmat siq ndeqne selepuq dengan tesadiq. Nikmat siq ndeqne selepuq dengan merase nikmat gaweq pegoyan ini. Nah, laguq ite jaqne alhamdulillah. Tande Allah Ta'ala kangen leq ite, ne, beangne ite gaweq pegoyan-pegoyan, simbe pegoyan sino, langan te nyete bekal negeri akhirat. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan dicatat oleh Allah Ta'ala sebagai amal ibadah kita, dan mudah-mudahan kita diberikan keistiqamahan pada perbaikan dan kebaikan. Amin. Salawat beriring salam kita hadiahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dengan ucapan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita semua selepuq te siq hadir, siq berniat hadir araq uzur, dengerang leq bale, dengerang leq mbe-mbe taoqne, menyaksikan di mana pun berada. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaat beliau di dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Inaq maq tiang, jamaah mudzakarah, rahimani wa rahimakumullah, wa hafizakumullah. Araq sopoq riwayat, riwayat sine sering ite dengar, insyaallah. Nah, laguq nangke tetaoq kire-kire ape pelajaran mauq te leq riwayat sino. Begabe lueq hadis sine laguq bagus, insyaallah, untuk te bareng-bareng taoq ape kire-kire yang penting untuk te bareng-bareng amalang mauq te leq hadis sine. Nike tebace ya. عن عمر رضي الله تعالى عنه قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب، شديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر، ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Dengan Sayyidina Umar, kata Sayyidina Umar, waktu ino kenyekang kami tokol-tokol kance Baginda Nabi. Tiba-tiba, oh, ada orang datang. Ketika sino kenyekang kami tokol-tokol kance Baginda Nabi, tiba-tiba ada orang datang. Nah, orang ini datang naino, masya Allah, luar biasa. Kelambina putih bersih. Gagah. Ngo, buluna bedeng. Bina, gagah pokokan ke. Putih bersih kelambina, buluna bedeng luar biasa. Ndeq naraq kami naoq ie, ine sai gane ine. Dengan amun biasane bepelekaan jaoq, Biasane ndeq keruan angkuna misalna, apalagi padang pasir. Ndeqman mauq angin padang pasir. Laguq ini jaqna mereruan tadah dengan ini. Ndeq ulaq safari beperjalanan jauh. Akan tetapi tidak ada kami yang mengetahui sebetulnya sai sine ngana. Kemudian, hatta jalasa ilan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian duduk di samping baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa asnada rukbataihi ila rukbataihi wa wada'a kaffaihi ala fakhidaihi. Kemudian orang ini tokol nainu modelna kance baginda Nabi rapet. Kena keketut baginda Nabi, kance keketut tengen dengan ini. Setelah itu ternyata dengan ini, masya Allah, ulu uma. Ngene uma, ne leq baginda Nabi, leq pukang baginda Nabi. Ngene uma ngeno. Saking rapet te carane, parane tokol. Nah. Wa qala, "Ya Muhammad, akhbirni anil Islam." Wahai Muhammad, naq danau ini, Sayyidina datang tiba-tiba tokol, bagus kelambina, tiba-tiba tokol rapet malik isi tokol. Nah, apa ngan akhbirni anil Islam? Beketoan ye, ye Muhammad, apa aran Islam ni? Ngatoan baginda Nabi maksud tu ye ini. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Al-Islam an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqimas salah wa tu'tiyaz zakata wa tasuma ramadana wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila." Qala, "Sadaqta." Siaran Islam itu, kata baginda Rasul, engkau bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah. Dan bersaksi bahwa baginda Rasul Muhammad, aku ngana baginda Nabi, utusan Allah. Satu. Dua, engkau mendirikan salat. Gawe embayang. Apa kena gawe embayang meh ta kita ya. Wa tu'tiyaz zakah, bayar zakat. Kemudian engkau puasa Ramadan. Engkau haji apabila engkau mampu. No. Terus, qala sadaqta. Oh, tetunda ngene. Wah, setelah ini, fa'ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquh. Bingung kami ngana. Kan ye bekatoan hong ye ngana. Kena ide ngana. Kan biasa dengan mun bada itu. Oh, ndi nganu ngente. Oh, gini jana. Bingung ye. Oh, kena jawaban de Muhammad. Ngana. Bingung sahabat jarine. Kan ye bekatoan hong ye no jawaban. Nomor ye tok jawaban dengan ini ngana para sahabat. Setelah itu nanya lagi, "Fa akhbirni anil iman." Setelah itu orang ini nanya, qala, apa aran iman? Qala an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi. Engkau beriman meyakini adanya Allah, para malaikat, kitab-kitab, para rasul, hari akhir. Engkau percaya ada ketentuan baik, ketentuan buruk dari Allah. Itu adalah iman. Ini secara umum juluq beh tegita. Kemudian qala sadaqta. Oh, tetu kada. Mana malik? Qala fa akhbirni anil ihsan. Setelah itu ini orang nanya, kabari aku apa aran ihsan. Qala an ta'budallah ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Yang namanya ihsan, ino sembah Allah Ta'ala seolah-olah gitaq te Zat si Maha Kuasa, Allah Ta'ala. Seandainya ndeq tegitaq, yakinin no Allah Ta'ala ngitaq ite. Nah, gua apa kena peh tegitaq. Qala fa akhbirni, qala fa akhbirni anis sa'ah. Kemudian orang ini nanya, "Weh, bada aku ju," ngana baginda Nabi, "piran jelo kiamat?" Oh, ngana ada kepakatan. Apa ngana baginda Rasul? "Mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'il." Ngana, "Ye, pembahasan tak ang ida apa je bana naok daripada ita kata anda no." Ngana baginda Nabi. Qala fa akhbirni an amaratiha. Karena ndaraq dengan naok piran jene jelo kiamat. Ndaraq naok. Tapi yang pasti jelo kiamat no jelo Jumat. Aku insyaallah ndeq jemaq. Tenang, ndeq jamaq. Pokok jelo Jumat. Nah, ndeq jamaq. Suwe lueq araq kitab An-Nubdzatus Sughra aran kitabnya. Itu ngebahas tentang kiamat beji, beleq, setengah-tengah beji, beleq araq kono. Tandene mun kiamat beji ne, kiamat besar ini, oh terjadi ini selama sekian hari, araq kitab bahas, you know. Oh, nah, jadi nah, ida toaq-toaq nah, you know, baca. Nak keda telaluq kejik. No, no. Kemudian, apa ngana, mun ngano aja badaq ite. Bi tanda-tanda kiamat. No, kata baginda Rasul, qala, "An talidal amatu rabbataha." Tanda kiamat itu di antaranya itu seorang ibu melahirkan tuannya. Oh, seorang apa, amah-amah tu bukan ibu, mohon maaf. Seorang hamba sahaya melahirkan tuannya. Apa tak kena ino, siaran hamba sahaya ino, pesuruq. Tesuruq ngumbe-ngumbe ndeq kanggo ngenendeq. Ia ngelahirang apa aran bos nah. Tapi kata para ulama, ini tafsiran lueq leq akhir zaman dengan sino durhake leq dengan toaq ne. Coba dengan durhake ino, ia dah nyuruq dengan toaq. Nah, ino kenana baginda Rasul. Nah, wa an taral hufatal uratal alata ri'a asy-sya'i yatatawaluna fil bunyan. Kemudian gitaq te dengan daraq. Dengan daraq, mun tebu nyebut te ndaq pepeh. Laguqan ini, nah, ia berlomba-lomba minaq bangunan siq luar biasa tinggi-tinggi. Engke mun tegitaqne, daraq masih cengin engke. Masjid bagus dang. Padahal mun tegitaq, oi, jamaq-jamaq kehidupan te laguq ini temiaq masjid bagus ngono. Nah, kemudian berikutnya, "Tsumman talaqa falabithtu maliya." Setelah nabe ketoan dengan nu ong lalu, ya kan. Sui lalu dengan nu. Nah, setelah jauh orang tersebut, "Tsumma qala ya Umar, atadri manis sa'il?" Qultu, "Allah wa rasuluhu a'lam." Ya Umar, taoq deke ai beruq ino beketoan. Ngena baginda Nabi ngetoan Sayyidina Umar. Bo nite taoq ya, ngena Sayyidina Umar. Ba Allah Ta'ala kance ida dan naoq baginda Nabi, ngena Sayyidina Umar. Qala, "Fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum." Rawahu Muslim. Weh, taoq pikir Sayyidina Umar, si dateng beruq ino malaikat Jibril. Nang ngajar ida, ini aran iman, ini aran Islam, ini aran ihsan, ini tanda kiamat, sekanean dan sebagainya. Nang ngajar ida ini agama Islam ijauku. Nah, seolah ngono-ngono kat baginda Rasul madaq apa arana madaq Sayyidina Umar. Nah, jadi nah, amun tegitaq-gitaq, kesimpulan hadis ini ada beberapa. Secara garis besar. Pertama, araq arana iman. Ada namanya Islam, ada namanya ihsan. Araq ndah arana jelo kiamat. Oh, ino mun araq apa arana, araq kitabna arana Fiqhut Tahawulat arana. Ngebahas tentang mere ingoneq nu ke, tentang kiamat dang tunu. Mulai dari hadis dan sebagainya. Nah, ini ya makna hadis si beruq ino kurang lebih artinya. Nah, nengke apa kira-kira mau telengan hadis ini? Oh, pertama, di antara apa arana no, si temau pelajaran leq hadis ini, apa ino? Dengan sine tegehna dateng beketoan tentang agama, gitaq pakaian dengan sine. Bagus, bersih, luar biasa. Hah? Putih pelambine. Gagah, sine ngadok buat diriqne. Apa ngana kata para ulama? Tahsinu thiyabi wal hay'ati. Yastahsinu irtida'u thiyabin nadhifah wa tatayyub bir raihati zakiyah li dukhulil masjid wa huduri majalisil ilm. Ino ngajari te dengan ino datang hadir kepada baginda Rasul nanya tentang perkara agama, tokol di masjid kance baginda Nabi, bagus pakaianna, artina ngumbe nang ngajar ite, ite amun temele aning masjid, mun temele hadir majelis taklim, ne bagus tekadu pakaian. Oh, ndak apa-apa lalu begawe je, lu bagus kate pakaian deh. Apa lalo-lalo ngaji, ine-ine biji lukang. Ndak. Dah lalo ngaji sunnah. Kenapa? Nih, tandanya tadi ngajari te. Ternyata malaikat Jibril datang baginda Rasul putih bersih pakaiannya. Kenapa? Menanyakan tentang agama, ya belajar agama. Berarti ita amun te mele ngaji aning masjid, hadir majelis taklim, pakai pakaian yang sifatna solah lah. Demen dengan kita. Ndak kadu pakaian ndak kadu ndak ning bangket kone aning masjid. Ndak keruan kau eh. No, ya, wadah itu pertama. Bangun daning bangket, benda apa jubah bareh sida jubah lon dekil. Oh, mun da main futsal, bepakaian futsal da kadu. Mun da begoyan, pakaian begoyan da kadu. Mun da ning peken, pakaian peken da kadu. Mun da ning masjid nuntut agama, pakaian aning masjid da kadu. Nah, ini ibadah itu. Ternyata Islam sino santer demen tipaq si sifat-sifatnya bagus, indah dan sebagainya. Oh, bahkan di riwayat silin, innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiba. Allah Ta'ala maha baik. Ndeq nerima kecuali i bagus-bagus. Sekalipun misalnya lu araq dengan ane kanjaten tawa bagus, dakan de bagus pakaian te. Hei, ate je ndak danau inu. Ate je nita kan calon tele dang epen pagoan epen tau inu. Nah, lagu ini nah bagus sisi tangadok buat diri. Tendak. Apalagi mun terlalu ngaji. Oh, solah. Mun araq sanger-sanger, isanger kadu. No, no, ndak ada benges-benges lalu ngaji. Kenapa? Kelebet dengan deket. Kenapa para malaikat demen gati leq bau-bau si harum-harum luar biasa. Makanya kadang guru-guru kita kalau kita lagi ngaji, no biasanya bukhur arana. Kemenyana bahasa ite. No, anu, dengan. Oh, ya, keduang biasanya mun te ngaji tu leq Mesir. Nah, sehingga ini pertama. Nah, wat ta'addub fi majalisil ilmi ma'al ulama. Fa inna Jibril alaihi salatu wassalam ata mualliman linnasi bihalihi wa maqalihi. Nah, amun tetokol nuntut ilmu, beda model petokol te mantu TV. Mun de mantu TV jana bembek udah tokol kanggo. De nguping ngateh nah kanggo. Ambil dengan enak. Bau. Baru mun de ngaji, kita malaikat Jibril datang. Tokol pas di julun baginda Nabi tona tokol. Artina apa? Ngajar ita amun te nuntut ilmu, ne bagus petokol te, caran te. Oh, arti be tefokus ke. Nah, ne bagus angkun saran te. Nah, iya no. Marang kuna ini doang dengan ini datang kepada baginda Nabi, langsung nya tokol dekat baginda Nabi, dakuan rapet apa arana keketut, ne kanca keketut baginda Nabi. Sampai jauh ne pukang baginda Nabi, saking rapet ne. Ini ngajar ita kalau duduk bersama para ulama, kalau duduk bersama orang-orang soleh, kalau duduk bersama guru-guru ente, ngenu de kuan akhlak dah. Oh, hebat. Nah, ternyata ini ajar ita pertama. Nah, sehingga nih pertama mau te. Nah, keruan ku tengah duang pakaian dan sebagainya. Nah, terutama ketika ke masjid nuntut ilmu, hadir majelis taklim. Nah, bagus de kuan apa arana angkun tengadok buat diri te. Nah, di samping nah bagus zahir te, tetap teperiki aten te. Nah, no pertama. Berikutnya, ru badak ni te, akhbirni anil Islam. Apa kenana Islam? Nah, Islam sino lughatan al-inqiyadu wal istislamu lillah. Siaran Islam sino penyerah selapuqne tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun jamaq-jamaqne Islam sino araq ndaq ngartiangne, Islam sino tenggawe si sifatne pegoyan awak. Orang Islam. Iman je beda bareh. Nah, Islam ino pegoyan awak. Biaran ngeno, ya ampun araq ngucapang kalimat syahadat. Ni begoyan. Parane bibir. Oh, araq ndaq gawe solat. Ngene kan? Mbe begoyan? Awak. Mbe ndah, ye sino suruq ite sepuase, mbe begoyan, bini awak ndah. Haji mun te mampu, awak endah sino. Ini aran Islam. Jadi Islam sino ndeqne sekadar tecatet leq KTP dah, ndeq. Oh, rande Islam ngono, gumbayang ndeq, lepuq ndeq. Mangan dang, oh, ndang ngono. Islam sino barangkat si beruq mun tebu nyebut te, Islam sino bau teartiang selamet. Sekali lagi, gampang-gampangna Islam sino pegoyan awak te penggitan, ngaran Islam. Jadi Islam ngeno angkune. No, tepercaya maraq kepada Allah Taala, lain iman aran ino. Ini jaqne teucapang ye. Tentang ngumbe angkun te bersyahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ini ngumbe angkun te ino. Nah, sehingga Islam sino baruq ne sebut ne bagus Islam ne sopoq dengan qaimun ala asasin khams. Amun kanti gawe lime ni bagus sine gawe. Me pertama, syahadati alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Meyakini, bersaksi bahwa ndeq naraq Tuhan selain Allah Ta'ala dan Muhammad Rasul terakhir. Nah, jadi ini ndeq bau tepisah. Apa ku aku ku yakin Allah Ta'ala, wah kang, ana laguq ndeq ku yakin bagi nabi, nabi terakhir. Araq ruan tadah nabi terakhir malik kana. Oh, ndeq bau. Harus ne besai ini antara keyakinan te kepada Allah Ta'ala, kance yakin te baginda Nabi jari Nabi terakhir. Karena lueq gen jari Nabi terakhir. Pon laeq ahai aran no kono. Ama epa aran le sambeliang. Bakri ke ya aran ni. No macem lueq ngaku diri Nabi. Terakhir, akhir zaman ino. No, wajib ndeq tepercaya. Kenapa? Siaran baginda Nabi no, Rasul akhir zaman. Beda kance rasul-rasul si lain. Kalau baginda Rasul, lam yaqa alaihi dzubabu qat. Yang namanya baginda Rasul, lalat doang ndeq ne semel jontoq leq awak beliau, baginda Nabi. Mun araq masih ngaku diri Nabi, demen lalat ngitaq ndaq ngaku. Ndaq sadu. Baginda Nabi lalat ndeq semel jontoq. Oh, lalat ini apa lagi lain, Masya Allah, baginda Rasul sini. Baginda Nabi manusia paling gagah luar biasa. No, apa narang ngaku-ngaku diri, misalnya ngaku jari Nabi, ampo ruang nganu-nganu, wajib ndeq tepercaya. Ha, ndeq kanggo percaya. Nah, ini pertama, harus meyakini araq Allah Ta'ala, bersaksi tiada Tuhan selain Allah, Nabi Muhammad Nabi terakhir. Nah, kemudian iqamis shalah fi awqatiha kamilatasy syuruti wal arkan, mustawfiyatis sunani wal adab. Nah, berikutnya gawe sholat. Iqam artina terus menerus sembahyang, ino gawe te. Ndeq ne ke mbayang, cuman ndeq piran jene busang, napa mbayang ndeq ngeno. Sembahyang ino tetep. Apane rukun syaratne teperhatiang, sunnah-sunnah adab sholatnya juga diperhatiin. Ngono kene mbayang, ino kene mendirikan sholat. Oh, ndeq sekadar mantu-mantu TV niat mbayang ndeq bau. Nah, aran diriang sholat terus menerus. Nah, kemudian itaiz zakah, bayar zakat. Ini bagi dengan si mampu. Amun puasa, wa shaumi Ramadan, bagi dengan mampu. Wa hajjil baitil haram, bagi dengan si mampu. Mun wah gawe ini, nah, si baru ini mulai syahadat, sholat dan sebagainya, ya wah dengan Islam bagus ini. Wah, angkaq mun wah bagus keyakinan ngene dengan mbayang pacu, puasa rajin, zakat naraq rezeki lebih bezakat, ndeq tekanggo gin marane sugul dengan Islam. Ha, kenapa? Wah gawe ne dengan apa arane? Nih, pepe-pepe si mena ajari dengan Islam. Nah, no aran Islam. Dua, ma huwal iman? Apa kenane iman? Nah, iman sine mun bahasa jamaq-jamaq te pegoyan ate. Mun si beruq pegoyan awak. Ine jaqne pegoyan ate ine. Mbe aran pegoyan ate, ndeqne penggitan keyakinan te siq aran iman ine. Laguq kadang bedeang ye tande. Bedeang ye tande. Nah, sehingga tene al-imanu lughatan at-tasdiqu wa syar'an at-tasdiqul jazimu biwujudillahil khaliq wa annahu subhanahu wa ta'ala wahidun la syarikalah. Siq aran iman sino keyakinan bahwa tetu-tetu Allah Ta'ala araq. Dait ndeq naraq sekutu bagi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakinin nino bahwa Allah Ta'ala araq. Oh, bau mbe tangkuq ndeq tulak ngatoan nino. Mbe engko ndeq ulaq ngatoan nino. Kumbeqne mun naraq dengan bekatoan mbe engko Allah Ta'ala. Yang namanya tempat ino perkara baru. Makhluk, saran makhluk ino tepinaq. Nengke mun te, apa aranne toloq Allah Ta'ala leq tempat, ndeq nyocok Allah Ta'ala sino tebarengang leq tempat makhluk ipiaqne ndeq nyocok. Nah, sehingga kadang dengan bingung ye. Bengko Allah Ta'ala leq langit kene, macem kaq. Nah, ndeq ulaq ino ngotan. Pokok yakin wah Allah Ta'ala sino araq. Bila makan, ndeq ulaq. Aran ndeq ulaq. Bertempat ndeq ulaq. Nah, laguq ilmu Allah Ta'ala mencakup selapuq tempat. Nah, ngono. Nah, sehingga harus naraq leq keyakinante dalem atente, Allah Ta'ala maha wajib araqne. Nah, kemudian teyakin Allah Ta'ala bedeang malaikat. Kadang araq dengan bekatoan, "Ye, kan ulaq nyiptayang malaikat Allah Ta'ala. Malaikat ini bareh gawene nyatet pegoyan dengan, boleh belek dengan dalem kubur," ya kan? Nyatet macem lah pegawe nurunang rahmat, nurunang ujan. Kan ulaq nyiptayang keno Allah Ta'ala, padahal Allah Ta'ala Maha Kuasa. Lah bekatoan dengan ngeno. Oh, ternyata si tagin pikirang ino, nih tepikirang. Maha Kuasa Allah Ta'ala ndaraq manusia, ndaraq makhluk. Ibau nyiptayang malaikat, ingeno model no. Ndaq pikirang, berarti ndeq kuasa Allah Ta'ala kan janana ulaq ye miaq malaikat. Oh, padahal ye Maha Kuasa ndeq ngeno. Kuasa Allah Ta'ala miaq malaikat sing ngeno modelne ndaraq makhluk tao miaq kecuali Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lueq malaikat, lueq. Jadi sekali tawaf leq Baitul Ma'mur, Ka'bah saq langit ino, ino 7.000 kurang lebih, araq 70.000. Tawaf semendaq, ilang. Tawaf mengeno dang genti-genti, ilang waktu. Bepire aja lueq malaikat ini, lueq kate. Aku si wajib tetaoq ino kan, be. Si 10 ino lah. Nah. Kemudian berikutnya, apa malaikat? Oh, wa hum ibadun mukramun, la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Si aran malaikat itu hamba yang mukramun, yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Ndeqne tao gin minaq dose malaikat. Suruq sujud, seraq-eraqne sujud dang gawe ye. Nah, jadi malaikat itu imanne tetep ndeq nambah, ndeq kurang. Agu mun para nabi, para rasul tetep ne taek. Amun ite manusia biasa kadang naik, kadang turun. Ya ampuqne manusia biasa, kalau imannya naik, melebihi imannya para malaikat. Kenapa malaikat lolos imanne, ndeq ulaq nambah turun? Nah, laguq mun lenge manusia, no, lebih canggih daripada binatang, naudzubillah, tsumma naudzubillah min dzalik. Nah, no ya para malaikat ino. Nah, jadi malaikat sino bau yang ngerubah dirine dengan izin Allah Ta'ala, ino ngadu apa-apa laguq apa-apa si sifatne suci. Oh, berarti ndeq araq malaikat ngubah diri jari anjing, mohon maaf, ndaraq. Bagus-bagus no. Nah, kemudian khalaqahumullahu min nurin la ya'kuluna wa la yattasifuna bidhukura wa la unutha wa la yatanasaluna wa la ya'lamu adadahum illallah ta'ala. No. Malaikat sino ciptaangne siq Allah Ta'ala, ino lengan cahaya. Ndeqne ulaq mangan nginem, ndeqne ulaq besifat nine mame. No, ndeq naraq naoqne lueqne kecuali Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dong ape teyakinin? Yakinin si paling penting sino, pertama, teyakin ada Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua, yakinin Allah Ta'ala nyiptayang malaikat. Ha, yakinang ino. Oh, mbe kedue malaikat. Oh, beleq-beleq malaikat sino. No, jarine kali suatu waktu sering ite nyebut, malaikat itu pernah menutup sinar matahari. Sayap, nedang idung ada, nutup sinar matahari, ngumbe beleq matahari, sini buka tutup si sinar, nasiq malaikat ino. Nah, kemudian berikutnya, di samping wate beriman yakin araq Allah Ta'ala, yakinin para malaikat. Berikutnya, yakinin Allah Ta'ala nurunang kitab-kitab si wajib teimanin. Apa kena wajib teimanin? Pokok ngene inti ya. Teyakin wah Allah Ta'ala, wah ye nurunang kitab selain Al-Quran. Taurat, Zabur, Injil, kance Al-Quran. Nah, teyakinin ini. Jadi teyakinang ini. Nah, si masih tejaga ampe nengke ini Al-Quran ini, yakinang. Nah, kemudian berikutnya, teyakin bahwa Allah Ta'ala sino ngutus para nabi, para rasul. Agen naraq langante gen mauq hidayah. Para nabi, para rasul sino dakuan si bedakwah. Tagian selesai bedakwah, nah ino si pada araq si beriman, araq si ndeq. Nah, kemudian teyakin araq jelo kiamat. Nah, oh ya, araq jelo kiamat. Jadi nah jelo kiamat sino memang perkara araq. Wajib teyakin ino. Nah, teyakin dah. Sesungguhne Allah Ta'ala bedoe ya kadaq ketentuan lah. Ketentuan baik kance ketentuan buruk. Tedue araq. Nah, laguq ite sebagai seorang muslim, amun tendait i bagus no, syukur. Mun dait indena bagus no, sabar. Mun wah ngeno je, beruntung wah dengan ino. Nah, ino kurang lebih aran iman, aran Islam. Nah, iman Islam ini, kata para ulama leite, maraq angkun due pepe, due anu logam ino no. Nah, ndeqne bau tepisah antara iman kance Islam. Ndeq bau cukup sekadar yakin na araq Allah Ta'ala, laguq ndeq mele mbayang, ndeq mele puase, ndeq bau. Ngeno masih, ndeq bau cukup sembayang dang pacu, agu yakin tipaq Allah Ta'ala naraq, ndeq bau. Yang pun kadang, mohon maaf, araq misalnya dengan luar Islam, sedekah pacu luar biasa. Laguq ndeq beriman. Oh, apa kanan lah itu? Wala ibrata bi imanin duna Islam. Naraq kenene iman kecuali nebarengin kance Islam. Ngeno ndah ndeq naraq kenene Islamne kecuali naraq iman. Besedekah pacu, iman ndaraq urung pahale. Iman ndang araq, laguqan bayang ndeq, hati-hati ndah. Nah, no. Berarti ini dua aleka. Mbe tawah bagus isiq tengadok buat iman te dalem ati. Mbe ne bagus isiq tengadok buat pegoyan te si bilang jelo laiq lemaq. Ini penting ino no. Nah, jadi nah, no kurang lebih. Nah, berikutnya, ma huwal ihsan? Ihsan sino mun tebau nyebutne akhlak. Akhlak te, akhlak aten te, akhlak te ibilang jelo laiq lemaq. Ai, yar ihsan. Ngo, al ihsan wal ikhlas wal itqan. Ay takhallasa fi ibadatillahi wahdah ma'a tamamil itqan ka'annaka tarahu waqta ibadatik. Fa in lam taqdir ala dzalik fatadhkur annallaha yushahiduka wa yara minka kulli saghirin wa kabirin. Nah, si aran ihsan sino, teyakin akhlak di dalam atente. Bahwa keyakinante Allah Ta'ala pasti ne taoq pegoyante, ne bejik, ne beleq, ne penggitan, ndeq penggitan, taoq siq Allah Ta'ala. Nah, pasti ne. Sehingga mun araq dengan ihsan dalam atine, ndeq mel gen gaweq pegoyan-pegoyan ndeq iye-iye. Tun araq ngitaq ite ine, au tetu laguq Allah Ta'ala tetep ne taoq ite. Nah, aduh ngene, aduh, inget, Allah Ta'ala tetep dakuan ne taoq ite. Sehingga tetep ne jagaq atine, mele ye beramal, jagaqne atine gendaq ne riaq. Mele ye misalne gen, ape aranne, bertetangge lapuq angku, jagaqne akhlakne agendaq ne, ape aranne, lain angen tetangge dan sebagainya. Nu aran ihsan, akhlakte. Sehingga amun wah bagus iman, bagus Islam, bagus akhlakte. Nah, ini akhlak ini luar biasa kate hebat. Ya ape mun tegitaq Baginda Nabi 13 taun leq Mekah. Ape visi misine leq Mekah sino? Tauhid kance akhlak. Iman kance ihsan. Leq Mekah 13 taun. Baruq leq Madinah, nah, baruq ne Islam, nule itu fikih, salat dan sebagainya. Sehingga akhlak ini penting gati untuk tebarang-barang bedoe. Oh, macem we akhlakne para sahabat. Oi, luar biasa akhlak bersama Baginda Nabi no, masya Allah. Mun tebace misalne kitab-kitab Syama'il Muhammadiyah dan sebagainya, tono tota kita, masya Allah. Akhlak para sahabat kepada Baginda Nabi luar biasa. Hebat gati akhlakne. Lueq akhlakne para sahabat Baginda Nabi ngeno masih. Di antarane Baginda Nabi no, mun kenti nginem biase Baginda Nabi, pasti ne sisaqang untuk sahabat. Pasti ne sisaqang untuk seninaqne. Oh, ya, po kadang kan misalne nginem guru-gurunte, serogotan tembe te parane orot. Nah, kenapa? Para sahabat leq ngeno, ye. Mun nginem Baginda Nabi no araq dang sisaqange, selana nginem bagiange sahabat terus pade kejik, aku pade mau. Mun uduq Baginda Nabi ndeq uraq terik dakuan aiq uduq Baginda Nabi tipaq tanaq. Kenapa? Serogotan para sahabat bait aiq uduq, bekas uduq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Luar biasa akhlak para sahabat kepada Baginda Nabi. Oh, hebat, luar biasa. Makanya, tejaga, tebareng-bareng jaga akhlak teh. Nah, kadang-kadang aduh padante manusie biase bing, nah, tetu padante, laguq inget, jaga akhlak te bagus-bagus. Kenapa? Teme ye tipaq ihsan. Simbe Baginda Rasul 13 taun di Mekah, akhlak tauhid amaq akhlak ie perike siq Baginda Nabi. Oh, ya ampun, tegehne tipaq Madinah, gampang para sahabat gawe, apa aranne, syariat sini, gawe Islam sini. Kenapa? Udah kuat imannya, udah bagus akhlaknya, Islamnya, lekaq mudah ya. Oh, hebat siaran Baginda Rasul bersama sahabat angka, ya ini badaq ite ke. Nah, sehingga mun wah bagus akhlakne dengan, nah, insya Allah bagus ya wah tanda bagus iman ini. Nah, aku mun akhlakne ndeq keruan jene. Mohon maaf, masih mane, apa aranne dipertanyakan. Nah, ini ya kurang lebih apa aranne badaqne ite leq hadis ini. Iman, Islam, ihsan. Berikutnya, as-sa'atu wa amaratuha. Tentang jelo kiamat kance tande-tandene. Nah, amun leq pertanyaan, apa, mun leq jawaban Baginda Nabi, ini badaq ite due kurang lebih tande tini kan. Tandene di antarane lueq kanak durhake dengan berbangga-bangga miaq bangunan tinggi-tinggi. Nah, ino tandene. Sehingga laguq tene janana fasaduz zaman wa dha'ful akhlaq. Tande kiamat sino di antarane zaman ndeqne sebagus sinae. Kemudian akhlak buiq eler. Nih, tandene gin hari kiamat tuh sino, mun akhlak buiq eler. Makanya paling penting terutama leq akhir zaman kayak ini, oh, akhlak no, luar biasa terjaga ke. Nah, sehingga ya ke di antara badaq ite tini tanda-tanda hari kiamat ino beluiq je tandane. Keluar Dajjal, araq macem lah. Bahkan itu jelas dalam akhir-akhir Sahih Muslim, tuno lueq apa araq riwayat baginda Nabi imbadaq ite tanda kiamat rinci gati tuno. Keluar ni lepu engku lah ngono. Nah, laguan si paling penting ino, dakaq piran-piran kiamat. Paling penting ino, ngumbe angkun te nyiapang diri te. Nah, paling penting. Nah, kiamat ini lonto depete ni dalam bete lagi mau datang dang. Oke, paling penting apa persiapan te menuju kiamat. Nah, man mata faqad qamat qiyamatuhu, ngana sai-sai mati datang wah kiamat ino. Berarti mun ada mati kiamat pa ino untuk ia mati. Kenapa? Karena pintu kiamat sino di antene ini mati ini nih. No, sehingga si paling penting ino ditulak ngetoanang. Orang lepu ketoana dengan piran kiamat, jelo apa, tanggal pira, apa macem. Bener. Ndeq ngumbe-ngumbe ndah. Penting tetaoq tandene. Tetapi ada yang lebih penting dari itu. Apa itu? Wa ma a'dadta laha. Apa si siapang te untuk kiamat ini? Nah, ini paling penting no. Oh, tandane ini. Untuk kita tanda-tandane jane. Wih, wah. Macem mata kita tanda-tanda ini. Nah, luar biasa. Nah, sehingga mari baru no ba. Ya ino ke. Kari ngumbe angkun te nyiapang diri te doang. Nah, ino ya di antara si badaq ne ite pelajaran yang kita ambil dari nih, di antara perkara di hadis ini. Berikutnya, as-su'alu 'anil ilmi. Al-muslimu innama yas'alu amma yanfa'uhu fi dunya wa au akhirati. Wa yatruku as-su'ala amma la fa'idata fih. Hadis ini ndak ngajar ite amun te beketoan. Ketoanang pepe si araq manfaatne. Baik untuk ite atau untuk dengan lueq. Merangku ini kan malaikat Jibril padahal taoqne paran iman, paran ihsan, paran Islam, taoqne. Laguq gen ngajar sahabat si lain sengaja ngetoan baginda Nabi. Artinya apa? Amun te beketoan bertanya tentang perkara-perkara si ino nambah ilmunte. Dak indeq iya ketoanang. No, ijo lepu ketoanang karena naraq manfaat. Ni ulaq ino. Mun te beketoan ino, beketoan. Kira-kira peketoanan ini araq ndeq muku ilmu ini. No. Nah, i penting te ketoanang. Bilang jelo laiq lemaq. Ino penting ino. Nah, ino jane alurne, ne dalem kate side ketoanang, ndeq ngumbe-ngumbe. Nah, amun naraq manfaatne ketoan. Atau mungkin ite wah taoq te jawabanne. Laguq ini misalne sering terjadi leq dengan lueq. Agane taoq hukum si dengan lueq kanggo te ketoanang. Agane ngumbe, agan si lain ndak agane taoq ilmune. Maraq angkun seperti malaikat Jibril datang kepada baginda Rasul, di beliau tahu apa itu iman Islam, laguq sengaja ngetoan baginda Nabi agane ngumbe, agan sahabat-sahabat baginda Rasul faham, oh ini iman, ini Islam dan sebagainya. Nah, jadi uruq ite mun te beketoan, beketoan tentang perkara yang mana perkara tersebut araq manfaatne untuk ite atau untuk dengan lueq. Ketoan. Aku mun araq manfaat aja. Diulaq ketoanang. Nah. Ngebang apa ini? Oh, iya. Keke ngebang juga nah. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، سيدنا محمد رسول الله. Nah, maraq siq beruq, yes, you know, kalau mau nanya, itu cari pertanyaan-pertanyaan, ie araq manfaatne untuk ite, siq beketoan, ataupun untuk dengan lueq. Ie carante mun temele beketoan. Ndeq temele beketoan, agak paran keren siq dengan. Ceritene ndaraq dengan peketoan ini, ku ngetes neke, ndeq ulaq. Nah, ndeq ulaq keren-keren, Bapak tunu jane. Nah, kemudian berikutnya apa ngana? ومن سئل عن شيء لا يعلمه وجب عليه أن يقول لا أعلم. وذلك دليل ورعه وتقواه وعلمه الصحيح. Nah, kalau seandaine araq dengan beketoan, ampun ite taoq jawabanne, ite hi bejawab pun ndaq girang apa aranne, gengsi ngenang, "Ndeq ku taoq, eh," ndeq ulang anu. Jawab, wah, "Ndeq ku taoq, eh," selesai wah inu. Nah, daripada ne sok-sok tau. Lepuq ketoan, lepuq ketoan tiang, padahal aku muni-muni. Nah, anu. Kenapa? Itu katanya, ie tandene takwa dengan sino. Tandene ilmune kena. Suatu waktu ternyata di zaman Imam Malik, itu ada orang nanya, dengan sine lengan balene sampai gedeng Imam Malik kurang lebih 3 bulan perjalanan. Bawa pertanyaan kurang lebih 40 pertanyaan jauh tiba Imam Malik. Ko 3 wulan ini. Sampai-sampai di Imam Malik, araq telu atau ndeqne lueq jawab siq Imam Malik. Telu, empat, sekitar telu lah kejik pokok jawab siq Imam Malik. No, ape ngaran jawab dengan no? Taq ditanya pertanyaan pertama, ne jawaban pertanyaan lueqan siq ndeq jawab siq Imam Malik. Nah, dengan ni bakal nanya terus, "Ye, nengke mun kuleq, wahai Imam, jaoq lenganku ini. Ndeq ku semel jawabanku ini kan tara sekian be jawab, be si lueq jadi tara jawab, ape ngene?" Oh, ngene engkat ne, ngene dengan ni bakatoan ni lueq no, ngene. Badaq ngene. Imam Malik ndeq tao, ngono bengkat. Artine ngumbe, mun ndeq tetao jawabanne, ndaq sok tau. Apalagi masalah agama, ndaq. Macem-macem, bahaya. Makanya penting mun ndeq tetao, jawab. Ndeq tetao, jamaq tejawab insyaallah. Hang lon kata bakatoan, oh insyaallah, lon pertemuan muri tejawab, insyaallah. Nah, ngono kate. Ne tulak sok-sok tau apalagi masalah agama. Nah, kenapa? Nah, ternyata itu kata para ulama leite tandene dengan sino hebat, kena ilmu ino insyaallah. Nah, kenapa? Karena perkara agama ini perkara si luar biasa harus terjaga bareng-bareng. Nah, sehingga ne ya kurang lebih yang kita dapatkan dari hadis sini ngajar ite. Pertama, sekali lagi, kalau hadir majelis, kalau hadir pengajian, kalau hadir ke masjid, jangan lupa pakai pakaian yang sifatnya beda dari apa, pakaian ika dunde begawean lepuang. Nah, kemudian apa itu iman, apa itu Islam dan sebagainya, itu sudah dikasih tahu kita sama para ulama. Dan ingat, iman Islam ndeq kanggo terpisah. Mun hebat imanne dengan bagus sineng gawe, ene Islam. Mun bagus keyakinanne tipaq Deside Allah dengan bagus sineng jaga si kewajiban si wirang lima waktu, puasa dan sebagainya. Nama tanda bagus imanne dengan. Kemudian berikutnya, jangan lupa jaga akhlak kita. Oh, berikutnya persiapan untuk negeri akhirat. Nah, dah berikutnya kalau nanya cari pertanyaan si sifatna ino araq manfaatna. Dait sino manfaatna untuk dengan lueq. Mun takatoan ape de tetao jawabanna, adikan tedoq atau bejawab ndeq ku tao, jeri wah ino. Nah, ini kurang lebih ajarne ite leq hadis sini. Nah, lon insyaallah telanjutang malik pertemuan berikutnya. Oke, araq ada ketana. Tafadhal. Ketika ente susah umpama, ketika ente galau le, anu, ketika sempit rezeki ente ataupun saya-saya Allah mungkin nanti. Kadang ngeno syukur dengan mulut atau kena ente Allah syukur dia kena yakin pada Allah Taala atau dosa kita dalam hal itu tidak meyakini kalau Allah itu adil ataupun masa kan anu itu dengan Allah Taala. Ah, tetu ino. Kadang ketika ne galau, lueq pikiran, rizki kejek selepuh, ku macem pikiran dengan. Oh, lelah ku begoyan ndeq adil Allah Taala ngene-ngene luntur rizki ni kana. Terus ndeq adil paran Allah Taala. Ingat, hati-hati. Dalam suatu riwayat baginda Rasul mangat Allah Taala bebase, "Ana inda dhanni abdi bi." Aku sino tergantung persangkaan hambangku leq aku, ngene Allah Taala. Mun de paran Allah Taala ndeq adil, tetu Allah Taala ndeq adil laun. Mohon maaf, pelot ide laun dah macem-macem. Oh, perikiq persangkaan te. Nah, iya pun kadang dengan kan, oh, ini pacu sakit jemaq ini, ngene. Ha, mun ite jene ndeq sehat, wah, ngeno. Kenapa? Yakinang be sehat, wah, kadang dengan dah, apa arane, kadang wahne, misalnya wahne rebaq. Oh, bareh ne idap ini dingari, ngene. Nengke jendaraq man idap, ngene. Aku mun ite jene, ne, ndeq ulaq ngidap-ngidap, ngono be. Sehat apa ite, ngono. Kenapa? Kita berhusnuzon kepada Allah Ta'ala. Nah, ini pertama. Oh, jadinya ndak sampai naraq ingkat-engkat inganu-nganu. Ndeq sampai ampun tetu kadang anu, tetu ade nganu salah Taala. Ndak kena. Dua, "Wa ma rabbuka bidhallamin lil abid." Allah Ta'ala nggak mungkin ngezalimin hambanya. Ndeq mungkin. Nah, misalne ruan tadane idap-idapne kepeng sekediq, tetu. Laguqan gitaq sang kesehatande tambah siq Allah Ta'ala. Gitaq sang nikmatde ibadah tambah siq Allah Ta'ala. Ndeq mungkin gen zalimin sopoq hambene siq Allah Taala, ndeq mungkin. Bahkan Allah Taala bebase leq akhir-akhir hadis tene no, "Haramtu zulma," ngana haramangku diriku ngezalim, ngana Allah Taala. "Fala tatazalamu," ndaq girang berbuat zalim termasuk kepada ite. Nah, teyakinang ino. Agen ndaq kena macem-macem kate. No kedue. Nah, jadi yakinang ino. Berikutnya, setiap apapun yang menimpa, kegalauan, kesedihan, pasti ada Allah titip di sana hikmah. Allah araq titip petunus siq Allah Taala pelajaran berharga. Laguq ndeq selapuq dengan gen dait pelajaran sino kecuali ne sabar. Pasti ne dait. Nah, gumun ndeq sabar, ye macem-macem. Oh, ndaq. Nah, terus amun ngumbe temu ne macem-macem kate mare singoneq no be. Ndeq tulak. Kenapa? Karena araq sino, "La yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu, wa la yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu." Ngene. Jarine dengan lamun teken tinggi taqne imanne bagus, maka ate bagus. Mbe lenan tanoq ate bagus? Jaga elaq, ngene. Mohon maaf. No, ini nang ate kita dengan bagus imanne. Tao yang ngerim-ngerim mai di keruan-keruan, oke. Nah, ini. Nah, sehingga ndaq nekara nganu alungkat ke kepada Allah Taala. Bahaya jemaah. Berarti ndaq sampai ndeq ne percaya leq ketentuan baik, ketentuan jelek dengan Deside Allah Subhanahu wa Taala. Teyakinin lapuq dengan Allah Taala. Dan ingat, semua yang datangnya dari Allah pasti baik. Hanya saja mungkin Allah Taala tampaqang ye ruan tadah kesusahan. Laguq pasti baik mun datang dengan Allah Taala. Wah, gue dengan mengkati ngoneq, oh, ndeqman tempoang benoan siq Allah Taala parane hikmah-hikmah. No kan araq kadang mai te bece no, kan araq dengan beli tiket. Oh, ternyata telat ye dateng. Basen to terbakar tiketnya. Wah, lekaq wah pesawat ini. Wih, galau ye padahal mene uleq lapuqangku. Ternyata 45 menit mu ye berita. Ternyata apa? Pesawat ino terik terbakar, mati lapuq. Geger syukur katino. Untung ndeq kengilu tayang. Kenapa? Gitaq dait noaq ngumbe rahasia Allah Taala, setiap musibah, setiap apa misalnya masalah, pasti araq dang tenu Allah Taala sadiqne parane hikmah-hikmah. Laguq ndeqn selapuq dengan mau. Ya apa nang anu, "Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira." Yang bisa menemukan hikmah itu, itu biasanya dengan yang diberikan kebaikan yang banyak oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nah, angkaq tesabar. Oh, ngumbe tang kunta kenapa? Karena di antara buah kesabaran sino at-tuma'ninah. Tenang aten te mun tesabar. No, laguq sabar sambil pete solusi. Ini misalnya ekonomine ndaraq. Sabar be ngono, ngono balik. Nah, ini kena sabar ambil begoyan tuh no. No, no, kurang lebih. Nah, sehingga ya jangan sampai ngucapin ongkat-ongkat sini ya, ya kah? Apalagi ino kepada Allah dan sebagainya. Nah, anu lah kurang lebih. Oke, wah, nih. Ah, sila. Masalah sholawat ini dari yang membedakan dia pribadi ini. Apa ada sebenarnya beda dan turun antara kalimat, mungkin kalimat atau langkah perbuatan itu. Misalnya taruhlah Allah Akbar itu pas untuk akbar itu dan nurutang atau pemilu pergerakan di pergerakan imam itu no. Sehingga karena mutatur kadang-kadang sepada turut imam itu no, kadang-kadang dua telu pas beta tutup atau tutup empat no. Nah, inilah aturan. Untuk selanjutnya, maka imam si jelapan misalnya mungkin kita, kita itu kan tukang ke tasbih, tapi misalnya punya nama tutup sami Allah, karena kita turut imam. Nah, insya Allah. Ah, pertama, araq peketanan. Kalau ada imam, ino apa teturut sebenarnya? Gerakannya ke atau ucapannya? Nah, begini kurang lebih. Pertama, kita fahamin di antara sunnah salat, di antara sunnah salat nih. Araq leq kitab At-Taqrirat As-Sadidah sino. Sunnah salat itu di antaranya perbuatan bebarengan kance ucapan. Di antaranya nih, Allahu Akbar. Ngene. Belo berarti ya kuras dengan bawaq ene pun belo. Nah, ya, apa di antara sunnahnya. Tetapi kemudian kadang imam no kadang bejulu ndah apa arane gerakannya daripada ucapannya. Kenapa? Tujuannya ndak di antaranya agar ndak najulu ye si makmum. Nah, makanya mun tengikutin sunnah nasi tepatin ojek nah, mari baru. Biasana ino ite sino jari imam ataupun salat mesa-mesa, nah bebarengan bacaan kance ucapan te, gerakan kance ucapan te. Oh, Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Nah, bebarengan. Nah, si paling intina ngumbe, pokokna intina mun tejari makmum ndak tagin julu imam. Ngono intia. Ndak julu-julu imam, ndeq kanggo jamaq ino. Kenapa? Si aran makmum ino ite nurutang. Si aran imam ite turut. Nang kemudian julu imam, beda jari imam. Ngono intia. Oh, terserah mau ngikutin gerakannya ke ataukah ngikutin ucapannya. Si paling inti ndeq tekanggo julu imam. Baik julu secara gerakan, julu secara ucapan. Ndak. Nah, makanya kalau takbir, Allahu Akbar, baru takbir. Nah, intinya kayak kurang lebih untuk jadi makmum. Nah, ini pertama. Nah, kedua, apa Bruno? Misalnya imam te begaq becate misalnya jadi imam. Nah, bekeng kuntine apakah tebesang ke tasbih tejulu atau gerakan imam be tepaliq kira-kira ngene. Pertama, ngebaca tasbih itu hukumnya sunnah. Sunnah. Nah, sehingga amun toaq baca tasbih, dakan araq sekali tasbih te. Imam no wah misalnya i'tidal, udah ikutin aja i'tidal. Kenapa? Ngikutin imam hukumnya wajib, baca tasbih sunnah. Mun tetaoq misalnya imam no agak becatan, serepekan si baca yanang kak. Oh, ini je lo dia olon dang bacaan selu-selu to imam no becat. Mun tetaoq imam no becatan kejik. Nah udah, ite ndak perike kejik akan tebecatan, ngono. Oh, ngono kunte, ya. Nah, sehingga ya jaran te ino kurang lebih ka genah jari peli-peli bare. Nah, sehingga anu lah kendak sampai ne apa arane, ngeno kadang dengan dah suwe ya sujud. Imam aja assalamualaikum wah masih sujud terakhir. Apa jodoh apa ngene kanjena ya suruh ite nebelo doang teng sujud terakhir tetu lagu mun sampai mesa-mesa ino. Mun sampai mesa-mesa dak ada sejam sujud ning ngumbe-ngumbe. Goyo mun mesa-mesa aja lo baca gati. No, mun salah mesa-mesa aja nah dak ada sejam sujud ning ngumbe-ngumbe. Lagu mun te salat bareng imam je nah gitaq keadaan dah. Ndak sampai teketinggalan telu rukun lengan imam. Nah, telu rukun fi'li. Nah, ngono lah kurang lebih kan makanya agar ndak kena terjadi si macam-macam ino, ite ndak teperiri diri te misalnya mun terjadi makmum misalnya, udah kita tahu karena kondisi kita jadi makmum ya udah ikutin imam. Nah, anu ke kurang lebih ke. Jadi mun araq perkara si sunnah ngono modelne kan dakaq tembaca sekiq, wah mau ite pahala sunnah misalnya baca tasbih. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi, Allahumma ghfirli. Ciri wae no, mau wae tasekiq no. Nah, nganu ke kurang lebih ke. Kalaupun misalnya sholat sendirian, udah nggak apa-apa, perbanyak aja tasbihnya sampai 11 juga nggak apa-apa. Nah, nganu ke kurang lebih. Termasuk juga imam itu, Allahu Akbar, ada imam bareng itu, ada lalu mata kan bar itu, oh ini wah, dua telu, ini kan termasuk dulu imam. Ah, berarti juluan tasbih bacande daripada imam. Biasanya bar Allahu Akbar, biasanya mah tutup bar imam. Ah, julu di imam ino. Bendak kena. Jaga ye delincah bejulu bide dani mamang ye beratan kejik. Ndaq, ne kanggo pokok, ne tekanggo julu imam. Baik ne imam sino, gerakan ataupun bacaan. Aduh, temalik tasbih lime ke mau te, ndaq macem-macem. Karena ide jari makmum ini je ne. Kan kanggo ye imam ini, apa arane? Ya apa nang imam sino kan pemimpin dalam salat jamaah. Ya ampuk misalnya ndeqman lurus sap, bau ye imam ini ndeq mele takbir-takbir. Misalnya ndeqman lurus sap ini. Sampai ne lurus ngono, meco imam, ndeq ngumbe-ngumbe. Ya, suwen de, tidak kanggo ngeno. Beda ke becat perikik sap de. Ndang ayu jari imam. Oh, ngono kurang lebih. Nah, apa malik? Ini sih nyambung seperti Ustaz, maksud begini. Jadi gini, ngumbe mun imam no, anu, ada araq si toaqan, jadi lambat gerakan. Nah, araq toaqan imam no. Jadi araq ngumbe bejulu ke, terus ataupun si ulayan cara cokol, imam ulayan cara ras. Ngumbe nanti julu, jadi araq ke batas-batas seorang makmum no, si beda maksud jadi imam. Mbe je batasne julu imam, misalne mari baruq no. Pededang kene ini ni, selain 25 ini. Ah, pokok ngene. Ne bajang, ne toaq imam ne. Ndeq de kanggo gen julun-julu, eh. Ne gerakan, ne ucapan, ndaq. Misalnya ite kan masih seger misalnya. Ndeq de kanggo julu ite. Atau misalnya agak senioran imam, ndaq kene. Ndeq bau te julu-julu dengan jari imam. Oh. Oh, jarine sebenarne ndeqne terlalu, apa arane, penting ngaloq ne toaq ne bajang imam. I paling penting ndaq ten julu, ino paling penting. Hah? Betanti mun ganti mudian uras. Oh, kenapa? Dengan ye resikon te jari makmum. Ngono, seperti yang tadi, "Innama ju'ilal imam liyutamma bih." Nganakan, ampuq tepiaq jari imam agan naraq teturut. Bamun ide julun-juluan, bide me teturut, bide bele julu, ulaq nyuruq dengan. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam wa ilmu wa tam wa jal. Kita bacakan Fatihah pada pengarang kitab, kedua orang tua kita selapuq dengan toaq te, guru-guru te, selapuq murid-murid te, orang-orang yang pernah berbuat baik, pernah berjasa leq ite dengan side demen, dengan side demen leq ite, selapuq pengurus masjid te, semua yang pernah berjasa menyumbang di masjid te, kepada kita semua selapuq keluarga te, ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Alhamdulillah. هدانا الله وإياكم أجمعين. والله تعالى أعلى وأعلم وعلمه أتم وأجل. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.